Unue mi skize parolos pri sat mem kaj poste prezentos pri Esperanta movado de sat anoj en Koreio, ĉefe laŭ mia persona sperto. Jen ĉi foto estas fotita de en la naŭdeka sat kongreso en urbeto Gimpo apud Seulo. 2017. Tiam cent kvin personoj partoprenis en SAT-kongreso en Gimpo. Tiam okazis en Universala Kongreso de Esperanto en Seulo, do relative multaj homoj partoprenis en Azio. Tiam estas la unua SAT-kongreso en Azio, do mi unue prezentos pri kio estas SAT. SAT, sennaĉeĉa asocio tutmonda, estas la plej grava tutmonda organizaĵo de laboristaj esperantistoj. Ĝi estas asocio kiu celas faciligi la translingvajn kaj transnaciajn rilatojn inter tiuj homoj kiuj luktas por mondo sen klasa nek alitipa ekspluatado kaj alitipa subpremado. Jen estas la hejmpaĝo de SAT. Do, se vi volas pli bone scii pri SAT, vi vole vizitu la tototoejon de SAT. Jen estas la foto de la 87a SAT-kongreso en Dinan, Francio, 2014. Kai Eugeno Lanti estas la fondinto de SAT. La foto estas la en la 1933. SAT grupigas homojn ĝenerale kun maldekstraj opinioj el ĉiuj ideologiaj tendencoj, kiuj trovas en komuna agado sian unuon. Krome SAT estas laŭ ŝia nomo sennaĉeca. Tio estas tute ne gravas la nacio, nek ŝtato, al kiu ĉiaj anoj, membroj apartenas, kaj la asocio ne havas naciajn filiojn. Ĝi tamen kunlaboras je nacia nivelo kun la tiel nomata laboristaj Esperanto-asocioj, LEA-oj. En Koreio ankaŭ estas la LEA-o. SAT en Koreio kaj paca solidareco de Esperanto, kiuj informas pri Esperanto kaj zorgas pri ĝia instruado sur diversaj lingvo teritorioj. Unuvorte, SAT celas per konstanta uzado de Esperanto kaj ĝia mondskala aplikado, helpadi al la kreado de racie pensantaj spiritoj kapablaj bone kompari, ĝuste kompreni kaj prijuĝi ideojn, tezojn, tendencojn kaj sekve kapablaj elekti memstare la vojon, kiun ili opinias plej rekta aŭ plej idebla por la liberigo de sia klaso kaj forkonduko de la homaro al kiel eble plej alta ŝtupo de civilizo kaj kulturo. Tiuj frazoj estas en la statuto de SAT. La foto estas de kvina SAT-kongreso en Parizo, 1935. SAT estas tutmonda asocio kun sennacieca strukturo. Tio signifas, ke
homoi recte aligas individue kai ne tra alia nacia organizo kiel exemple landa asocio. Ensat tutte ne estas pri attentata la nacieco de la membroi. Do jen estas kelkaj fotoj. La 93a SAT Congreso okazis virtuale en 2012 kaj ankaŭ ĉi-jare SAT Congreso 94a SAT Congreso okazis virtuale ankaŭ pro la pandemia situacio. Do jen estas libro eldonita de SAT, historio de SAT kaj oficiala organo de SAT estas sennaciulo kaj jara revuo, sennacieca revuo aperas. Konkrete SAT plenumas siajn celojn per faciligo de rektaj ideinterŝanĝoj inter membroj pere de gazetoj, debatoj dum la jarkongreso, retaj dissendolistoj kaj tiel plu. Disponigo de kleriga materialo sur la formo de gazetaj artikoloj, libroj kaj broŝuroj kaj ampleksa TOTOTO ejo. Do mi elektis kelkajn vortojn pri Esperanto kaj laborista movado. Vi ĉiuj eble scias en 2012 plena ilustrita vortaro de Esperanto aperis en 2012, ĉu ne? Do la unua presaĝoj jam ĉirkaŭ plene defendita, do SAT planas presi la prohibo 2012. Do mi daŭras. La unua estas la vortoj de doktoro Zamenhof. Eble por neniu en la mondo lia demokrata lingvo havas tian gravecon kiel por la laboristoj, kaj mi esperas, ke pli aŭ malpli frue la laboristaro estos la plej forta apogo de mia afero. La laboristoj ne sole spertos la utilon de Esperanto, sed ili ankaŭ pli ol aliaj sentos la esencon kaj ideon de esperantismo. Do mi ankaŭ mi tute konsentas la vortoj de doktoro Zamenhof. Do tutmonda laboristoj eble plej bezonas la komunan lingvon por kunlabori tutmonde. Tio estas la mia penso. La tua frazo estas de Eugen Ollanti, kiu estas fondinto de SAT. La spirita kontaktiĝo inter la diverslandaj proletoj fakte okazas nur pere de poliglotaj intelektuloj. Tial la agado de SAT celanta kunigi, intimigi senpere la laborulojn tutmondajn estas esence revolucia. Do la Esperanto estas tre utila por la laboristaro. Kaj trie, tio estas devizo de SAT. SAT anoj kutimiĝu al eksternacia sent, pens kaj agad kapablo. Do mi komencos pri mia persona sperto pri Esperanto-movado de satanoj en Koreio.
mi estas Jong Hyun-su, alinome Tas en Sud-Koreio. Mi renkontis Esperanton tutu hazarde en 1990 en iu libro vendejo en mia hejmloko. Tie estas tiu nomo de urbo estas Daegu. Daegu estas Daegu situas en orienta suda parto de Suda Koreio. Kai mi naskiĝis tie kai mi vivis tie dum dek naŭ jaroj kai tie mi en mia altlerneja mi estis tiam mi estis altlerneja studento o mi vizitis iun librovendejon kai tie hazarde mi trovis Esperanto lernolibron, tamen mi pensis tiam tio estas nur lingva eksperimento. Tiam mi pensis Esperanton kiel nur lingva eksperimento, ĉar mi ne povis trovi ĉiukaŭe esperantistojn tiam, do mi pensis tiel, Esperanto estas nur lingva eksperimento, ne reale uzata lingvo. Tiam mi pensis tiel. Post dek kvin jaroj en februaro de 2009, mi renkontis Esperanton denove legante historian libron titolitan de la biografio de Lee Jong-bak. Konjong. Supre estas la homo estas Lee Jong-bak Konjong. Bak Konjong kiu estis esperantisto kaj estro de la konstrua movado de Joseon Komunista Partio dum 1920 ĝis de 1920 ĝis la 1949 sub legado de japana imperiismo kaj do li estis sendependa movadisto en Koreio tiam kaj poste li estis ekzekutita de Nord-Korea registaro en 1956 pere de Kim Il-sung. Ĉu mi scias la nomon? Li estas la estro de Norda Koreio. Tiu homo mortigis la homon, Bak Konjong. Do mi pensas ke Esperanto estis tre vaste influis dum la epoko de japana legado en Koreio. Tiam multaj intelektuloj uzis Esperanton kaj multaj ĵurnaloj aperigis artikolojn skribitan de Esperanto kaj multaj revuoj estis multaj revuoj estis skribita per Esperanto. Do mi interesiĝis pri tiu tempo kaj rilato inter intelektuloj kaj laboristoj kaj Esperanto. Do kaj libroj pri anarkiista verkisto Vasili Erushenko multe influis min. Jen la li estas blindulo, li ne povas vidi. Vasili Erushenko estis
laŭ mia penso li estas idealisto kaj li vaste aktivis en de nur en Rusio sed ankaŭ en Ĉinio kaj en Japanio en Orienta Azio li multe influis al intelektuloj li ofte havis rilaton kun Bazin kaj Luŝin en Ĉinio kaj multaj japanaj aktivistoj en tiu tempo. Jen estas foto de striko de kamionistoj en Koreio por ŝia rajto kiel laboristo. Koreaj kamionistoj ne havas rajton kiel laboristo, ĉar la kompanioj kaj la kamionistoj havas kiel diri privatan lezan rilaton, do ili ne havas rajton kiel laboristo. Tiutempe en 2005 mi laboris en laborsindikato por kamionistoj. Mi estis laboristo en sindikato de kamionistoj kaj tie mi laboris kiel edukad propagandisto por la laborsindikato. Kaj mi pripensis ke kial laboristoj pensas kaj agas en kadro de ŝtato aŭ nacio dum la kapitalismo tutmondiĝas. Ĉar kial mi pensas tiel? Unue en Koreio unu kompanio multe gajnas monon per la laboro de laboristoj, tamen se la laboristoj rezistas kontraŭ kompanio por gardi ŝiajn rajtojn, la kompanio facile iras al aliaj landoj, eksterlandoj, do kaj la laboristoj ne gajnas monon, ŝiajn salajrojn, kaj ili ankaŭ perdas ŝian laboron, do ili multe suferas kaj multe eĉ ili sin mortigas. Kiam mi estis laboristo en laborsindikato, pli ol 30 kamionistoj estis mortitaj, do pro tio mi mizere pensis pri la situacio de laboristoj, do mi volis kunlabori inter koreaj laboristoj kaj eksterlandaj laboristoj. Laŭ mia penso estus bone se tutmondaj laboristoj rekte komunikus kaj provus diskutante solvi la problemojn realajn. Kaj mi scivole serĉis librojn pri Esperanto. Do mi trovis unu Esperanto-libron en librovendejo kaj tio estis baza lernolibro de Esperanto verkita de Ŝilo Ŝilo, Yi Jung-gi. Do per tio mi mem sole lernis Esperanton. Mi nur legis kaj skribis frazojn de Esperanto per de la lernolibro kaj mi iom post iom kutimiĝis kun Esperanto. Kaj post kelka tempo hazarde mi renkontis esperantistojn survoje ekde 2003
Iraka milito okazis fare de Usono kaj aliancaj landoj. Do kontraŭmilita kampanjo surstrata paca agado daŭre okazis en Koreio. Iu esperantisto la blanka ĉemizo kaj okulvitroj ili estas la lia nomo estas Kara An. Iu esperantisto kunportis stangeton esperante surskribitan malgrandan stangeton. Tie skribita per Esperanto, do mi surpriziĝis. Reale homoj uzas Esperanton, do mi tre interesiĝis pri Esperanto. Mi salutis lin, kaj li estis unu membro de organizaĵo La Paca Solidareco de Esperanto. Malunge POSOE. Post tiam mi aliĝis al SAT, sennaceca asocio tutmonda, kaj povis komuniki kun eksterlandaj esperantistoj. Do, ĉu vi povas trovi la Sandor ĉi tie? Ĉu vi povas vidi? Sandor Hurbas estis en Koreio dum kelkaj jaroj, minimume kelkaj jaroj. Tiam paca kunsido okazis en multituda reta centro en Koreio. Tiam mi renkontis Sandor Hurbas tiam tie. Kaj mi poste mi vojaĝis tra la Ĉinio, Rusio kaj eŭropaj 11 landoj. Maldestra foto estas mia amiko Ĉu Ŝin en Ĉinio, Pekino. Tiam li estis la laboristo en Ĉina Radio Internacia. Per Esperanto, do mi renkontis lin en Pekino. Mia celo estas ĉefe renkonti esperantistojn kaj SAT-anojn. Mi renkontis tiam esperantiston Jakubo Ŝram. Jakubo Ŝram estis tiama prezidanto de plenumkomitato de SAT kaj diskutis pri laborista afero kun li. Li diris al mi, ke la nura vojo por solvi problemon de novliberalismo kaj en rezimizo korruptizo de laborsindikato estas bonda kunlaboro kaj bonda batalado de ekspluatatoj mem. Ankaŭ mi pensis, ke la komunikado tutmonda estas grava rimedo por tutmonda laborista solidareco. Do mi rememoras la renkontiĝon kun Jakubo Ŝram. Li loĝis en urbo Antverpeno en Belgio. Tiam mi multe trinkis bieron en Antverpeno. Li diris, ke li iom kiel li ŝercis, ke antverpenaj laboristoj diras, ke la trinkado de bierojn tutnokte, do ili tiras tion promenado, do mi memoras tion.
post voyaggio, post voyaggio, longo voyaggio, mi volis disvastigi Esperanton circa mi, circa e. Ekde somero de 2006 mi komencis malfermi kurson de Esperanto ĉe multituda reta centro, multituda reta centro. Multituda reta centro estas kiel diri socia kursejo kaj sub la socia kursejo estas eldonejo pri sociaj problemoj. Do tiam mi laboris en laboristo de la eldonejo Kalmuri. La eldonejo estas sociisciencaj publikas sociisciencaj in librojn. En 2007 mi prezentis kun kelkaj amikoj pri Esperanto, marxismo kaj komunlingvo en sociisciencaj eventoj en Maxkomunale kaj Korea Socia Forumo en Seulo. Tiam ankaŭ Sandor Horvath partoprenis en la evento. Kaj Sandor Horvath presentis la titolo de kio estas problemo de angla lingvo kaj Esperanto estas taŭga lingvo por komuniki kaj estas taŭga ilo por komuna lingvo. Do sat anoj en Koreio kelkfoje okazigis somerajn vintrajn kunloĝadojn aŭ tendumojn en insulo Kanha. Kanha insulo estas proksima de Incheon. Incheon estas la urbo de flughaveno, internacia flughaveno, kaj en 2007 kaj 2009 en Seulo kaj en Ulsan, urbo Ulsan 2012 kaj 2019. Do maldekstre estas la foto de Esperanto kurso ĉe multituda reta centro. Tiu homo estas blanka haro. Tiu homo estas Jugeri, kiu longe vivis en Koreio, kaj li origine naskiĝis en Usono, kaj li venis al Koreio por helpi la kiel diri la malriĉajn homojn, kaj post Korea milito li volis helpi la orfojn de milito. Do li venis al Koreio kaj dum kiel diri pli ol kvardek jaroj li loĝis en Koreio kaj multaj li estas la ĉefo de la eldonejo Kalmuri kaj multaj aliaj homoj partoprenis en la Esperanto kurso. Kaj koreaj sat-anoj havis someran Esperanto tendumon en urbo Ulsan 2012-2019. En la foto de 2019 tiam du japanaj amikoj partoprenis. Li estas mia java naoto kaj li estas mi ne memoras la nomon. Do poste koreaj sat-anoj kaj membroj de Po Soe partoprenis en batalo kontraŭ Go-ok pinta konferenco en Hokkaido, Japanio 2000-ok. Kun laborante kun Libera Esperanto Asocio en Hokkaido. Surbaze de tiama komuna batalo inter koreaj kaj japanaj aktivistoj
inclusive satanoi, mi comentis transnacian solidarecian agadon. Coreae satanoi organigis activistan considon de Esperanto contra Go25 conferenzo cun aliai activistoi en Popola Domo, Seulo. Tiam pli ol kvardek homoj eble partoprenis en la komuna kunsido. Ni kune organizis komunan fakan kunsidon de SAT en komuna kongreso de Esperanto inter Japanio kaj Koreio en 2001 kaj faris dissend liston contra atom centraloi post catastrofo de Fukushima kai por discuti pri accepto de SAT congresso en Asio ancora cis nun koreai kai japanai activistoi daure comunicas kai kunlaboras en movado contra atom centralo kai por subteni labor sindicato kanama kai tel plu do kun laboro kun japanaj aktivistoj estas tre bona sperto por mi kai inter du landaj esperantistoj multe Kedri, multe havis inspiron por organizi transnacia evento en Azio. Do sat anoj kaj membroj de POSOE kune subtenis agadon de Orfejon Solidareco Bona Volo. Sobovo. Jen estas la foto de Sobovo en Goma, urbo Goma en Demokratia Respubliko Kongo. Kie oni edukas kaj gardas orfojn pro interna milito en Doro Kongo ekde 2013. Li partoprenis en IDEC. IDEC estas Internacia Demokratia Edukada Konferenco. En 2014 la IDEC evento okazis en urbo Gwangmyeong en Koreio. Do multaj instruistoj kaj studentoj kaj gepatroj de alternativaj lernejoj helpis por inviti du personoj. Dextre estas la foto de IDEC. La instruisto, lia nomo estas Alfonso. Maldextre ankaŭ estas lia foto. Kaj Alfonso kaj la knabino estas Karine. Karine estas studentino tiam. Do helpis por inviti Alfonso instruisto kaj Karine studentino de Sobovo el Kongo kaj ni sukcese havis solidarecan programon por alternativa edukado inter Sobovo kaj koreaj alternativaj lernejoj. En 2016, SAT anoj en Koreio proponis okazigi la 90-an SAT kongreson en Seulo. Fakte okazis en urbeto Gimpo apud Seulo. Por plifortigi SAT movadon en Azio kaj por kapti la ŝancon 2017 okazos UKO Universala Kongreso de Esperanto en Seulo. La 90-a SAT Kongreso okazis de la 29 de julio
sis la cabina de Augusto en la urbeto Kimpo, dum la semaina congresso, cent quin congressanoi el dudec tri landoi, ses continentoi, plene juis liberezzan cae sennacezzan etoson de la congresso, quiu estis unua foie occasigita en Asio. La congresso declaris pli fortan tutmondan solidarecion cae practicon inter progresse semmai sociemovadoi en la mondo. Do, jam estas kvazaŭ fino. Doktoro Zamenhof esperis unuiĝon de homaro kiel egalaj homoj kaj la ideo fruktis Esperanton. Mi volas ke pli multaj homoj renkontiĝu kun Esperanto, kiu estas komunikada lingvo sen necese de tradukado, interpretado. Ĉar renkontiĝo kun Esperanto certe iĝos ŝanĝo de altiĝo de kreeca rezisto, valoro de propra vivo en la mondo kontrolata de profita logiko de kapitalismo. Do krome mi iom anoncos pri venonta kongreso de SAT. SAT kongresos en Moskvo ĉi-jare. Post du jaroj da retaj kongresoj pro la pandemia situacio, ni esperas ke ĉifoje eblos ĉeesti renkontiĝi en Moskvo inter la 30 de julio kaj la 4 de aŭgusto 2022. Vi jam povas elŝuti aliĝilon ĉi tie, do vi unue povas viziti SAT hejmpaĝon kaj vi povas aliĝi tie jam. Do presentado finiĝis, mallonga prezentado. Koran dankon por via aŭskulto. Kaj Sandor demandis al mi ke pri Osako en SAT kongreso en Osako. Pri tio mi mallonge komentas. SAT kongreso en Osako 2023 nun malfacilas organizi la opinio de mia ĵurnalisto pro pandemia situacio. Do li volas pli organizi homojn por SAT kongreso en Osako en eble en 2025. Do jam mia prezidanto finiĝis, do ĉu iu havas opinion aŭ demandon? Mi respondos. Mi havas demandon. Yes, Francisca. No, saluton. Do vi diris ke Ijong Park, kaj mi ne povas diri la sekvan nomon. Ijong Bakonyong, yes. Yes, las estis ekzekutita de Nord-Koreio. De la presidento de Nord-Koreio. Sed ĉu vi scias kial? Ĉar li estis komunisto, do kial oni ekzekutis lin en komunista lando? Bona demando. Ijong Bakonyong estis antaŭe la ĉefo de komunista partio de Joseon Komunista Partio. Korea Komunista Partio, sed jam vi scias, ke la Koreio jam estas duonigitaj, ĉu ne? Norda parto estas kontrolata de rusa armeo, tiam soveta armeo, kaj suda parto estas kontrolata de
usona armeo do pro tio la rusa soveta registaro subtenis la signoro Kim Il Sung kai Park Han Young iris al Norda Koreio kai li ne povis havi la postenon de estro de komunista partio. Pro tio Kim Il Sung estis ĉefo kaj Park Han Young estas vicprezidanto de Nord-Korea partio, komunista partio. Do kaj la en la 1950 tiam okazis Korea milito. Korea milito tiam multaj homoj estis multaj homoj mortis kaj finfine Norda Koreio ne povis venki en la milito. La milito estis nur nur paŭzis, ne daŭras. Do en la 1953 tiam la milito ĉesis, tamen en Norda Koreio multaj homoj demandis, kial okazigis la militon kaj kiu estas kiu devas respondeci pri la milito. Multaj homoj mortis kaj multaj homoj suferas pro la milito. Do estro de Norda Koreio volis respondecigi ali sekciajn partojn de Nord-Korea registaro en partio. Do Kim Il-sung, la estro de Norda Koreio, eliminis malamikojn en la partio. Do la ĉefo Kim Il Sung, estro Kim Il Sung nomis sinjoro Park Han Young kiel spiono de Usono. Do tia pro nomo de tia krimo la Park Han Young estis ekzekutita. Estas kompleksa do. Do dankon pro la respondo. Yes, dankon. Pardonon, Paz. Ĉu vi diris ke la nomo de tiu ekzekutito estis yes. Park? La familia nomo de nove? Park, yes. Park. Park. Park do, estas familia nomo. La bone. Do, ĉu mi rajtas opinii do ke li signoro vicprezidanto Park iĝis tro populara kaj pro tio li estis ekzekutita? Yes, en la dekvina de aŭgusto de 1945 tiam la dua mondmilito finiĝis, do kaj tiam multaj homoj en Koreio kriis fura la sinjoro Park Han Young aperu tiel multaj koreoj kriis en surstrate sed la pro ia afero okazis pere de
usona armea registaro en Suda Koreio to la attivo de comunista partio en Suda Koreio Suda parto de Koreio estis ne laureze do ili devas kaŝi sian korpon en subtero do tiam ili ne povis laureze aktivi do finfine ili devis forkuri al norda parto do la estro de Norda Koreio Kim Il Sung pensis ke Park Hwan-young minacas sian postenon eble tiam. Mi pensas tiel. Do eble mi havas demandon por vi, Pats. Mi memoras kiam mi estis en Koreio, estas iom da ne grandega, sed tamen iom da movado contra la usona armeo en Suda Koreio. Ĉu tio iomete daŭrigas, aŭ kio oni opinias pri la daŭriga ĉeesto de usonaj soldatoj en Suda Koreio? En Suda Koreio en popola movado fakte havas multajn tendencojn do. Iu naziisma tendenco kontrolas Usonon kiel ili pensas ke Usono Suda Koreio estas kolonio de Usono kiel ili esprimas sed mi ne pensas tiel mi pensas ke en la kiel diri vidpunto de paca movado, mi pensas ke usona armeo kaj aliancaj landaj armeoj kiel diri maljuste invadis Irakon kaj la mezorientaj landoj kaj nordafrikaj landoj. Do pro tio mi pensis ke mi devas devas havi voĉon por gardi la homojn de la malicaj landoj kaj kie tie estas petrolo kaj natura gaso kaj multaj naturaj kildri. Mi ne memoras la vorton. Tiel la sudkoreaj kiel diri pacifistoj kaj aktivistoj volis esprimi kontraŭ Usono por gardi pacon en la mondo. Tiu vidpunkto mi samopiniis. Mi konsentis tiun vidpunkton, do mi daŭre agadis kontraŭ usona armeo kaj ankaŭ al korea armeo. Tio agadis ne juste, do ĝis nun la tendenco de pacaj movadistoj daŭriĝas. Taŭras do ekzemple en nuntempe japana registaro kontraŭas Ĉinio por pro la teritoria problemo en insulo do ankaŭ en Koreio insulo Ĉeĝu tie estas usona armeo kontraŭ la Ĉinio do tiam la usona armea bazo konstruiĝis tiam multaj pacaj aktivistoj kontraŭis tian usonan armeon. Jes.
So. Doble, do Francesca, buon volo. Tu vizias finfine pli mal pli kiom da satanoi vi estas en Koreujo? Yes, Kildri. Multai aligis al sat kai ĉepe tamen ĉepe malmultai uzas Esperanton. Do tio estas problemo. Unue multai esperantistaj aktivistoj propagandas Esperanton por komuna lingvo inter aktivistoj en la mondo. Do mi mem instruis Esperanton al aktivistoj ĉirkaŭ eble sep cent homoj eble mi instruis per kurso. Sed Kildri, de kelkaj homoj uzas reale Esperanton, do pro tio unue ili subtenas aktivon de SAT kaj paca solidareco de Esperanto, sed ili ne povas paroli Esperanton, ne legas longajn frazojn de Esperanto, do pro tio ili lezignas aktivi per Esperanto, do kaj poste ili foriras el la movado de SAT kaj Esperanto movado. Ĉi tie en Aŭstralio do mi estas la peranto, do mi bone scias, ni estas deko da membroj. Deko. Nuntempe, en Koreio ĉirkaŭ plej multe en 2012 eble tiam estis pli ol 20, sed nuntempe ok, 32 eble. Ĉirkaŭ 10 homoj estas satanoj en Koreio. Yes, do same kiel ni. Antaŭ eble 20 jaroj kun ĉinaj esperantistoj mi ekskursis al la landlimo inter Nord-Koreio kaj Ĉinio ĉe rivero Jalu. Kaj tie oni trovas la tiel nomatan ponton de amikeco, ĉu ne? Do oni diris al mi tiam, ke tiu ekzekutita vicprezidanto Park ne nur iĝis ekstreme populara, sed ankaŭ influis al multaj lernaj estroj ek enkonduki Esperanton en multaj registaraj lernejoj en la lando. Yes. Sinjoro Pakonjong kaj aliaj ne nur komunistoj, multaj anarkiistoj kaj aliaj sendependistoj en Suda Koreio tiam kiam lernis Esperanton kiel komuna lingvo por kiel diri. Ili tiam pensis ke Esperanto estas plej taŭga metodo inter multaj landaj homoj, ĉar ili ne volis uzi fortaj landaj lingvoj kiel angla lingvo aŭ japana lingvo aŭ rusa lingvo. Alternative ili elektis Esperanton kaj sinjoro Pak Konjong estis
giornalisto en Dong'a Ilbo kai Joseon Ilbo kai li regule skribis artikolo in per Esperanto. Esperanto artikolo regule aperis en iu ĉaŭde aŭ marde regule aperis en la ĵurnalo kaj multaj homoj interesiĝis pri kio estas ĉi tiu lingvo. Esperanto estas plej tre bona lingvo por lerni kaj uzi internacie. Tiam koreaj intelektuloj multe lernis Esperanton. Mi neniam povas forgesi tiun ekskurson, ĉar per pramo ni iris tre apud la oficiala landlimo, kaj mi ek elboatiĝis, kaj ĝuste tiam, precize tiam, iu soldato de Nord-Koreio celis la pafilon al mi. Sed pro mia difektita vidkapablo mi scias nenion, sed la ĉinaj esperantistoj tuj avertis min kaj mi rapide enboatiĝis por eskapi el tiu problemo. Mi neniam povis viziti Norda Koreion. Antaŭ dek kelkaj jaroj mia amiko, iu amiko vizitis Norda Koreion nur turisma celo, nur Monto Kumgang-san. Tie oni povis turismi, nur turismi, sed ne laŭleĝe povis iri al Norda Koreio.